Hello everyone, welcome back to my channel. Ma'am, aina hojik niccharise flaxseed water ne. Ado sise aigi ngasai morning da thakibani ko. Ai sise adum ayukta tumhek hawatpaga mithi water thaba matungda pungkhai muk ko adai min tranga muk sumaina leiraga muk flaxseed water se liter ama se ayukta loishalle. Ising liter ama se ado khudakta loinamak liter ama se guru thakte ko ngak thabak amuk tawru adai khara amuk thak tawraga sana thaaga pungkhai amuk adum changaga pit thakpa sanaraga liter ama se adum loishalle haitare ma'am su sumaina thakpiyo. Sina aigi breakfast oire thabi champut oina phulaga khara chare. Ai breakfast se ka hena yam chasanbudo ai kesu ngamde duna thabi champut oina chare breakfast sidi adugi matungda aise aigi lunch ki damakta lafu tharo paknam oina namme ma'am aina oina dum semja sajaraga nammini ko lafu tharo se aduga air fryer da oina aigi paknam se adum air fryer da oina tawre air fryer da paknam tawbusi yam nungai kasan ba haibasu laitre aduga hausu yam hawe air fryer da tawbusina kaba khotpa laitre aigi lunch aigi se hawai thongbam yaure paknam ne thabi champut ne Ma'am, aigi ngasigi lunch ko. Thabi yaure, paknam hawai, aigi chakdum, aduga dapot na bakha yaure ko ma'am. Tazarake dum ma'am. Hawai ba talaga. Napakit. Napakit.
ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯟꯆ ꯗꯤꯅꯔꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯥꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯆꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯤꯌꯔꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯊꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ